Dison ro hami mamboan ulos na ganjang. Gabe. Ulos sitorop rambu. Mangulosi badan, mangulosi tondimu ma tu ari na naeng ro. Alani i molo tung pe songon on ganjang ni ulos on, asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas, tumpahon ni Amanta Martua Debata tu hamuna amangborunami. Ima tutu. Asa dohononnami ma songon hata ni na matua, asa lomak ma inna silinjuang, lomak so nibaboan. Manang na tu dia pe amangborungku mangalangka, sai tusi ma dapotan pansamotan. Ima tutu. Masuk ma muse. Jadi sadia godang ni isi ni ampang i, ingkon na bersedia do sitiop ampang mananggung i. Jadi di bintang ni ulaonta sadari on, pasahatonnami ma tu ho itongku ulos, ulos na ganjang, ulos na hapal, sitorop rambu. Manang songon dia pe nuaeng uli ni ulos on, hapal ni ulos on, uli las ma roha ni itongku. Lapatanna, ndang sai sutu pangku tu ulos i, tongkin ma annon ate. Tangiang ni hulahula i ma ate ito. Jadi, itongku, dohononnami ma, andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo, nang saur matua ma ibotongku patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi, naeng pasahathon ulos ma hami di hamu parmusik nami, baen hamu musik na si. Bersiap-siap. Siap. Hela nami si Ginting, boru Aritonang, Sabuai. Ya, na pasahathon di Jaro, Bebariban nangkaning. Mikael, hehe hamu sian bangko muna, masuk hamu tu jolo. Pamoruon ni amangboru nami, ate. Dison hami jongjong laho pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas, tumpahon ni Amanta Martua Debata tu hamuna namboru nami. Alani i songon hata ni na matua ma dohonon nami. Asa jongjong ma inna di Purbatua manatapnatap tu tampahan. Dilehon Debata ma tua tu namborungku, sahat tu na paihutihut pomparan. Ima tutu, musik. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahula nami Simatupang Sianturi. Di na laho pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa ganjang ma antong barita gabe, ganjang barita horas tumpahon ni Amanta Martua Debata. Tampulak ni Sibaganding ma inna di dolok ni Pangiringan. Horas ma hamuna amangboru nami na marhahamaranggi, ala nunga tangkas hamu hubereng hami marsibairingiringan. Musik. Musik. Ia, saroh. Martua Debata, denggan do ulaonta mardalan di bagasan sadari on, mulai sian manogot ni ari di na mamuhai hita. Laos di tingki on di naung ro hamu tutu manggarar somba ni adatmuna tu hami hulahulamuna marga Simatupang Sianturi. Laos pininta ni ulaonta sadari on angka amangborungku na burju dohot namborungku, dison ma hami pasahathon ulos dalan ni tangiang nami. Asa anggiat tu joloan ni ari on martinangi ma tutu Amanta na martua Debata. Ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas tu hamu. Dipasupasu Tuhan ma aha pe na gabe ulaonmuna. Aha nangkin na pinarsintuhon ni namborungku, Tuhan ma na masumasu. Antong dohonon nami ma, asa balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Nunga dibereng hami hamu masipalooloan na mardongan tubu, tu joloan on ari nua ma gabe. Emma tutu. Jadi naeng pasahathon ulos ma hami di hamu parmusik nami, baen hamu musik. Gabe, Amang, gabe. Tutur nami na marpucuk ni manggi, mardangka ni ritua, na marhahamaranggi, mardongan sabutuha. Gabe, Tulang. Singkop do diparhundul muna raja ni amangboru, di na manjalo angka ulos pasu hamu parhitean ni tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Asa tu joloan ni ari on tu gabena ma antong angka na niulamuna, tu sinurna ma nang angka pinahanmuna. Emma tutu. Asa adong pangkeonmuna laho mangaradoti di hamu angka na mardongan tubu, angka na marhahamaranggi, tarlumobi ma angka ulaon ni angka borumuna. Raja ni amangboru, mauliate godang ma di Tuhanta pardenggan basa i, ditiroi do ulaonta on sahat tu ombas partingkian on di bagasan las ni roha hita dapot marsipaolooloan. Antong dohonon nami ma antong raja ni amangboru nami. Balintang ma pagabe tumondalhon sitadoan, arinta ma saluhutna gabe, tarlumobi di hamu saluhutna si raja ni amangboru nami, denggan do hubereng hami hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Raja ni amangboru, hubereng hami. Nunga sahat di angka umurmuna raja ni amangboru, na pinatua ni angka punguan ma hamu. Antong asa andor halungka ma inna togutogu ni lombok, andor hatiti ma inna togutogu ni horbo. Pekpek sarimatua ma hamu, raja ni amangboru nami saluhutna. Sahat tu na marnini, sahat ma antong tu na marnono. Emma tutu. Antong raja ni amangboru, asa tung dipos pasupasu nang tangiang nami tu Amanta na martua Debata, pasingkopon nami ma. Tio ma inna aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Tung ganjang nama umurmuna raja ni amangboru nami saluhutna, tu toropna manang angka pinompar. Antong padimposon nami ma, pasimpulon nami ma hata ni situatua na mandok, sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean di Tigaras, toho ma antong di rondang ni bulan. Hupasahat hami ulos na ganjang on sitorop rambu. Sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma hamu tu parhorasan. Tarlumobi ma antong hamu raja ni amangboru nami sijalo pasupasu ni Tuhan. Antong amang parlual pargonsi nami, naeng pasahaton nami ma ulos na ganjang on sitorop rambu on, asa baen damang ma gondang na hombar tusi.